Okay, everyone. In this video, we continue talking about plants, but a different plants today. បាទសួស្តីបងប្អូនថ្ងៃនេះយើងបន្តនិយាយអំពីរុក្ខជាតិទៀតគឺនៅក្នុងមេរៀនទី3របស់យើង plants រុក្ខជាតិប៉ុន្តែយើងរៀនរុក្ខជាតិមួយប្រភេទទៀតគឺ rice គឺស្រូវ Okay? Have a look at the picture, everyone. This is all the rice in the field. So maybe you are already familiar with rice, okay? Because in Cambodia we eat rice every day, almost every day. So it means that rice is a very important crop in Cambodia and other countries in Asia. We plant rice, we eat rice, and we do business with rice as well. Okay, so I'm not gonna waste more of your time. Let's look at the statements. Here at the beginning of the lesson, we've got 3 statements as usual. You read and decide whether the statement is true, false, or you don't know. Alright? So number 1, rice grows in many countries. Number 2, rice is an expensive food. And number 3, rice needs water to grow. So is it true or false, or you don't know? Right, that's up to you. You think, you decide by yourself. Okay, let's learn some new words. We don't have many new words for today's video. Only 3 important words today. We've got almost. Almost is an adverb. It means nearly, ស្ទើរតែឬក៏ជិត Okay? ក្បែរនឹងក៏បាន Probably. Probably. Also an adverb. Means maybe or perhaps. In Khmer we say ប្រហែល Okay? Upland. Upland can be an adjective or a noun. Means តំបន់ដីខ្ពស់តំបន់ដីលើឬក៏ទីទួលចឹងមកក៏បាន So again, almost. Almost. Probably. Probably. Upland. Upland. Okay? Good. Let's start reading the text and listen to recording, everyone. Unit 3, Lesson 3. Rice. People all over the world eat rice. Millions of people in Asia, Africa, and South America eat it every day of their lives. Some people eat almost nothing but rice. Rice is a kind of grass. There are more than 7,000 kinds of rice. Farmers grow rice in many countries, even in the southern part of the United States and in eastern Australia. No one really knows where rice came from. Some scientists think that it started to grow in 2 places. They think that one kind of rice grew in southern Asia thousands of years ago. Someone in China wrote about it almost 5,000 years ago. Another kind probably grew in West Africa. Other scientists think that rice came from India, and Indian travelers took it to other parts of the world. There are 2 main ways to grow rice. Upland rice grows in dry soil. Most rice grows in wet soil. People in many countries do all of the work of growing rice by hand. This is the same way farmers worked hundreds of years ago. In some countries, people now use machines on their rice farms. The farmers all use fertilizer. Some insects are enemies of rice. Farmers poison them. People use every part of the rice plant. They make animal feed and rice oil from it. They also make baskets, brooms, rugs, sandals, and roofs for their houses. They burn dry rice plants in fires for cooking. All right. Let's read and listen again as I read and translate for you. Okay? តើយើងរៀនអាននិងបកប្រែទាំងអស់គ្នាម្ដងទៀត People all over the world eat rice. មនុស្សនៅទូទាំងពិភពលោកញ៉ាំបាយឬក៏ហូបបាយអញ្ចឹងមកហើយយើងអត់ប្រែថាអង្ករឬក៏ស្រូវទេព្រោះមនុស្សយើងអត់ហូបអង្ករឬក៏ហូបស្រូវទេ Okay? Millions of people in Asia, Africa, and South America eat it every day of their lives. មនុស្សរាប់លាននាក់
millions កន្លែងនេះយើងដាក់ millions មានអី millions of dollars millions of people យើងប្រែថារាប់លានមនុស្សរាប់លាននាក់នៅទ្វីបអាស៊ីទ្វីបអាហ្វ្រិកនិងអាមេរិកខាងត្បូងបរិភោគបាយជារៀងរាល់ថ្ងៃនៅក្នុងជីវិតរបស់ពួកគេ Some people eat almost nothing but rice but កន្លែងនេះយើងប្រែថាក្រៅពីអញ្ចឹងយើងប្រែមុខមកថាមនុស្សមួយចំនួនស្ទើរតែមិនហូបអ្វីទាំងអស់ក្រៅពីបាយអូខេ almost nothing ស្ទើរតែគ្មានអ្វីទាំងអស់កន្លែងនេះយើងបូកផ្សំមួយ eat មកស្ទើរតែមិនញ៉ាំអ្វីទាំងអស់ក្រៅពីបាយ Rice is a kind of grass ស្រូវកន្លែងនេះស្រូវគឺជាស្មៅមួយប្រភេទ There are more than 7,000 kinds of rice មានស្រូវជាង 7,000 ប្រភេទ Farmers grow rice in many countries even in the southern part of the United States and in eastern Australia កសិករដាំស្រូវនៅក្នុងប្រទេសជាច្រើន even កន្លែងនេះយើងប្រែថាសូម្បីតែនៅប៉ែកខាងត្បូងនៃសហរដ្ឋអាមេរិកនិងនៅប៉ែកខាងកើតប្រទេសអូស្ត្រាលីអូខេ No one really knows where rice came from គ្មាននរណាម្នាក់ដឹងច្បាស់ទេថាស្រូវមកពីណាឬក៏មានកំណើតឬក៏មានប្រភពមកពីណា Some scientists think that it started to grow in two places អ្នកវិទ្យាសាស្ត្រមួយចំនួនគិតថាវាចាប់ផ្ដើមដុះលូតលាស់នៅកន្លែងចំនួនពីរ They think that one kind of rice grew in southern Asia 1,000 years ago ពួកគេគិតថាស្រូវមួយប្រភេទបានដុះលូតលាស់នៅអាស៊ីខាងត្បូងរាប់ពាន់ឆ្នាំមុនកន្លែង thousand នឹងរាប់ដែរ thousands of years ago thousands មាន s រាប់ពាន់ឆ្នាំមុន Someone in China wrote about it almost 5,000 years ago មនុស្សឬក៏នរណាម្នាក់នៅប្រទេសចិនបានសរសេរអំពីស្រូវជិត 5,000 ឆ្នាំមុន Another kind probably grew in West Africa ស្រូវមួយប្រភេទទៀតប្រហែលជាដុះលូតលាស់នៅអាហ្វ្រិកខាងលិចអូខេ Other scientists think that rice came from India and Indian travelers took it to other parts of the world អ្នកវិទ្យាសាស្ត្រផ្សេងទៀតគិតថាស្រូវមានកំណើតមកពីប្រទេសឥណ្ឌាហើយអ្នកធ្វើដំណើរជនជាតិឥណ្ឌា Indian travelers អ្នកធ្វើដំណើរជនជាតិឥណ្ឌាបាននាំយកស្រូវទៅទីកន្លែងផ្សេងទៀតនៃពិភពលោក There are two main ways to grow rice មានវិធីចម្បងធំ main ចម្បងធំឬក៏សំខាន់ចំនួន2ក្នុងការដាំដុះស្រូវ Upland rice grows in dry soil ស្រូវនៅតំបន់ទីទួលឬក៏នៅតំបន់ដីខ្ពស់ដុះលូតលាស់នៅលើដីដែលស្ងួត dry soil Most rice grows in wet soil ស្រូវភាគច្រើនដុះនៅក្នុងដីសើម wet សើម dry ស្ងួត People in many countries do all of the work of growing rice by hand មនុស្សនៅក្នុងប្រទេសជាច្រើនឬក៏ប្រជាជននៅក្នុងប្រទេសជាច្រើនធ្វើការដាំដុះស្រូវដោយដៃធ្វើការដាំដុះស្រូវប្រែតាមពាក្យហ្នឹងយើងអត់កាច់កុងទៅណាទេហ្នឹងយើងប្រែតាមពាក្យធម្មតា This is the same way farmers worked hundreds of years ago នេះគឺជាវិធីដូចគ្នាដែលកសិករបានធ្វើការរាប់រយឆ្នាំមុនIn some countries, people now use machines in their rice farms. នៅក្នុងប្រទេសមួយចំនួនប្រជាជនឥឡូវនេះប្រើប្រាស់ម៉ាស៊ីននៅលើវាលស្រែរបស់ពួកគេ rice farm វាលស្រែឬក៏យើងប្រើកសិដ្ឋានដាំស្រូវវាអត់សមណាយើងប្រើថាវាលស្រែយើងតែម្ដងទៅ The farmers all use fertilizer កសិករទាំងអស់
ប្រើប្រាស់ជី fertilizer យើងរៀនពីមេរៀនមុនហ្នឹងមែនទេជី Some insects are enemies of rice insects insects កន្លែងសត្វល្អិតសត្វល្អិតមួយចំនួនគឺជាសត្រូវរបស់ស្រូវ Farmers poison them កសិករបំពុល poison កន្លែងនេះជា verb យើងប្រែថាដាក់ថ្នាំបំពុលឬក៏បំពុលពួកគេណាកសិករបំពុលសត្វល្អិតទាំងនោះ People use every part of the rice plant មនុស្សប្រើប្រាស់គ្រប់ផ្នែកទាំងអស់នៃរុក្ខជាតិស្រូវនៃដើមស្រូវ rice plant They make animal feed and rice oil from it ពួកគេផលិតឬក៏ធ្វើចំណីសត្វហើយនឹងប្រេងអង្ករប្រេងស្រូវចេញពីស្រូវនឹង it ជំនួសឲ្យ rice ហ្នឹងហើយ They also make baskets, brooms, rugs, sandals and roofs for their houses. Brooms កន្លែងនេះ brooms គេគាត់បានសេឲ្យនៅខាងមុខទៀតដោយសារវាមានពាក្យនៅខាងក្នុងរូបរបស់យើងហើយ brooms គឺអំបោះ rug កម្រាល sandals បើជើងសង្រែកបើជើងចំពាមបែបនេះ roof គឺដំបូលអញ្ចឹងគឺថាពួកគេធ្វើកន្ត្រក baskets ធ្វើអំបោះធ្វើជាកម្រាលជូតជើងឬក៏កម្រាលក្រាលនៅលើការ៉ូអញ្ចឹងក៏បាន sandals ស្បែកជើងហើយនឹងដំបូលផ្ទះរបស់ពួកគេ They burn dry rice plants in fires for cooking ពួកគេដុតដើមស្រូវស្ងួតនៅក្នុងភ្លើងកន្លែងនេះយើងមិនបាច់ប្រើនេះក៏បានបើដុតនៅក្នុងភ្លើងអញ្ចឹងណាមិនមែនដុតនៅក្នុងទឹកទេអញ្ចឹងគេសរសេរអញ្ចឹងយើងមិនបាច់ប្រែមកក៏បានដែរពួកគេដុតដើមស្រូវសម្រាប់ចម្អិនអាហារ dry rice plant យើងអាចសំដៅយើងប្រែខ្លីថាចំបើងអញ្ចឹងទៅក៏បានដែរប៉ុន្តែចំបើងវាមានពាក្យផ្សេងទៀត So let's do our first regular exercise the vocabulary from the text So we've got the word brooms rice sandals grass rugs even probably eastern roofs west soil insects okay អញ្ចឹង brooms មួយយ៉ាងគេអំបោះ rice sandals ស្បែកជើង grass ស្មៅ rugs កម្រាលជូតជើង even សូម្បីតែ probably ប្រហែល eastern ប៉ែកខាងកើត roofs ដំបូល west ទិសខាងលិច soil ដី insects សត្វល្អិត okay so think a little bit everyone I give you some time you can read back at the text or use your remembering to do this exercise you use all these words to fill in the gaps okay let's do it by yourself first and then we'll correct all together Okay, let's correct everyone. So number one, they also make baskets, brooms, rugs, sandals and roofs for their houses. Okay. អញ្ចឹងពួកគេក៏ធ្វើកន្ត្រកអំបោះកម្រាលស្បែកជើងហើយនិងដំបូលសម្រាប់ផ្ទះរបស់ពួកគេផងដែរ Rice is a kind of grass ស្មៅស្រូវគឺជាស្មៅមួយប្រភេទ 3. People all over the world eat rice 4. Farmers grow rice in many countries even in the southern part of the United States and in Eastern Australia okay ចឹងកសិករដាំស្រូវនៅក្នុងប្រទេសជាច្រើនសូម្បីតែនៅប៉ែកខាងត្បូងនៃសហរដ្ឋអាមេរិកហើយនិងប៉ែកខាងកើតប្រទេសអូស្ត្រាលីអូខេឬក៏ប្រទេសអូស្ត្រាលីប៉ែកខាងកើតចេះមកក៏បាន 5. Some
insects are enemies of rice ចឹងគឺសត្វល្អិតមួយចំនួនគឺជាសត្រូវរបស់ស្រូវ 6 another kind probably grew in the West Africa okay another kind គឺ another kind of rice គឺស្រូវមួយប្រភេទទៀតប្រហែលជាដុះលូតលាស់នៅអាហ្វ្រិកខាងលិច alright 7 upland rice grow in dry soil ចឹងគឺស្រូវនៅតំបន់ដីទួលឬក៏ស្រូវនៅទីទួលដុះលូតលាស់នៅក្នុងដីសើមឬក៏នៅលើដីសើមចឹងក៏បាន Letter B the same vocabulary everyone but new context you think and decide by yourself so even មិនយើងប្រែថាម៉េចគឺសូម្បីតែ rug កម្រាល roof ដំបូល probably ប្រហែល sandals ស្បែកជើង soil ដី rice grass ស្មៅ west ខាងលិច eastern បែកខាងកើត insects សត្វល្អិត broom អំបោស alright do it everyone and then when you are ready you can resume the video and we'll correct all together let's go go on then so number 1 in summer people like to wear instead of shoes okay ចឹងនៅរដូវក្តៅមនុស្សចូលចិត្តពាក់អីជាជាងពាក់បិទជើងshoes ជាងសំដៅទៅលើស្បែកជើងទូទៅស្បែកជើងជាស្បែកជើងបែបប៉ាត់តាបែបស្អីចឹងមកអូខេចឹងស្បែកជើងទូទៅចឹងគេចូលចិត្តពាក់ស្បែកជើងសង្រែកស្បែកជើងដែលមានខ្សែចំពាមហ្នឹងអូខេ sandals 2 chicken rice and salad make a good dinner 3 Frank is 2 years old he wants to play basketball but he can't even pick up the ball ចឹង Frank គឺអាយុ2ឆ្នាំគាត់ចង់លេងបាល់បោះដែរប៉ុន្តែគាត់មិនអាចសូម្បីតែរើសបាល់អូខេមិនអាចសូម្បីតែរើសបាល់បាន 4 we can have our picnic on the grass under that tree 5 Paul cleaned the garage floor with a ចឹង Paul គាត់បានសម្អាតការ៉ូនៅក្នុងការ៉ាសហ្នឹងដោយប្រើអីដោយប្រើ broom with a broom អូខេដោយប្រើអំបោសហ្នឹង number 6 the rain comes through the roof of the old house 7 Korea is in the eastern part of Asia ប្រទេសកូរ៉េគឺនៅប៉ែកខាងណាខាងកើតនៃទ្វីបអាស៊ី number 8 some live together in a group ចឹងគឺស្អីគេមួយចំនួនរស់នៅជាមួយគ្នាជាហ្វូងឬក៏ជាក្រុម some insects អូខេចឹងសត្វល្អិតមួយចំនួនរស់នៅជាមួយគ្នាជាហ្វូង 9 Lebanon is in West Asia ចឹងប្រទេសលីបង់គឺស្ថិតនៅក្នុងទ្វីបអាស៊ីខាងលិចឬក៏ប៉ែកខាងលិចនៃទ្វីបអាស៊ីចឹងក៏បាននេះគឺចឹង 10 There are a lot of black clouds in the sky ចឹងមានពពកខ្មៅច្រើនណាស់នៅលើមេឃ It will probably rain វាប្រហែលជានឹងភ្លៀងហើយអូខេ 11 Plants must have sun water and good អីចឹងដំណាំឬក៏រុក្ខជាតិត្រូវមានព្រះអាទិត្យទឹកហើយនឹងស្អីគេដែលល្អត្រូវមានអីគេទៀតដើម្បីវាលូតលាស់ good soil ចឹងដីល្អអូខេចឹងយើងមានធាតុផ្សំ3នេះបានឲ្យដំណាំវាលូតលាស់បាន 12 Mr and Mrs Cook have a beautiful new for the living room floor ចឹងលោកនិងលោកស្រី Cook មានអ្វីមួយដែលថ្មីហើយស្អាតសម្រាប់ដាក់នៅលើការ៉ូបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវរបស់គាត់ចឹងមានអីគេដែលយើងដាក់លើការ៉ូបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវ a new rug alright rug កម្រាល very good let's do another vocabulary exercise everyone in section C but here it's the review from the previous lessons so here you match
column A and column B for the words that have the opposite meaning ចឹងយើងគូផ្គង column A និង column B ចំពោះពាក្យណាដែលមានន័យផ្ទុយគ្នាឧទាហរណ៍ board board យើងប្រែថាអីប្រែថាធុញអញ្ចឹងធុញវាផ្ទុយពីអីមួយមកផ្ទុយពី interested អញ្ចឹងអក្សរ G អូខេ board interested អញ្ចឹងយើងមានពាក្យផ្សេងទៀតដូចជាអី large ធំ quickly លឿនឬក៏រហ័ស enemy សត្រូវ difficult ពិបាក hate ស្អប់ cheap ថោក collect ប្រមូល heat កម្ដៅឬក៏ភាពក្ដៅអញ្ចឹងមកក៏បាន southern បែកខាងត្បូង Okay, do it by yourself. After some time, we'll correct all together. Let's go. Okay, great. So let's correct. Large is the opposite of small, right? Letter E, large, small, ធំ តូច Quickly is the opposite of អីគេយ៉ាងលឿនគឺយ៉ាងយឺត Letter C, slowly. Enemy is the opposite of friend, F, right? 5. Difficult is the opposite of easy អញ្ចឹង difficult ផ្ទុយពី easy ងាយស្រួល 6. Hate is the opposite of love. 7. Cheap is the opposite of expensive. Collect ប្រមូលផ្ទុយពីពង្រាយឬក៏បាចសាច Okay, pass out. Heat កម្ដៅឬក៏ភាពក្ដៅផ្ទុយនឹងភាពត្រជាក់ cold. 10. Southern Northern. Let's answer some questions, everyone. These are the questions to check your understanding about the text. So we've got 10 questions, a lot of questions here. Number 1. Why do some people eat almost nothing but rice? ចឹងសំណួរទី1យើងសួរថាម៉េចហេតុអ្វីបានជាមនុស្សមួយចំនួនស្ទើរតែមិនញ៉ាំអ្វីទាំងអស់ក្រៅពីបាយ 2. In what countries is rice an important food? នៅប្រទេសណាខ្លះដែលបាយគឺជាអាហារដ៏សំខាន់ 3. What kind of plant is rice? តើស្រូវគឺជាដំណាំប្រភេទគឺជារុក្ខជាតិប្រភេទណា 4. How many kinds of rice are there? តើមានអីគេតើមានស្រូវចំនួនប្រមាណប្រភេទ 5. Scientists have two ideas about where rice came from. What are they? ចឹងអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រមានគំនិតឬក៏មានមតិចំនួន2អំពីថាតើស្រូវមានប្រភពមកពីណាចឹងតើមតិទាំងនោះគឺជាមតិអីខ្លះ What are they? 6. What does upland mean? ចឹង upland យើងប្រាប់មិញថាម៉េចតំបន់ខ្ពស់ឬក៏ទីទួលចឹងកន្លែងហ្នឹងមានន័យថាម៉េចយើងបកស្រាយជាភាសាអង់គ្លេសដដែល 7. Why do rice farmers use fertilizer? ហើយអ្វីបានជាកសិករដាំស្រូវប្រើប្រាស់ជី Number 8. Why do most farmers do the work of growing rice by hand? ហេតុអ្វីបានជាកសិករភាគច្រើនធ្វើការដាំដុះស្រូវដោយប្រើដៃ 9. How do farmers kill insects? តើកសិករសម្លាប់សត្វល្អិតដោយរបៀបណា Number 10. People eat rice. What are the ways people use the rice plant? មនុស្សញ៉ាំបាយឬក៏ហូបបាយតើមានវិធីណាផ្សេងទៀតដែលមនុស្សប្រើប្រាស់រុក្ខជាតិស្រូវអញ្ចឹងយើងប្រើប្រាស់ទី1គឺយើងហូបផ្លែស្រូវហ្នឹងគឺអង្ករហ្នឹងហូបបាយហ្នឹងអញ្ចឹងក្រៅពីហូបបាយរុក្ខជាតិស្រូវហ្នឹងមានប្រយោជន៍អីខ្លះទៀតអញ្ចឹងសំណួរហ្នឹងគឺបានន័យថាអញ្ចឹងអូខេ Alright ឥឡូវយើងព្យាយាមឆ្លើយសំណួរនឹងខ្លួនឯងទៅមកបងប្អូនយើងគិតសិនណាយើងកុំតន់ចាំកែចម្លើយព្រោះយើងដឹងហើយថាគ្រូនឹងកែចម្លើយឲ្យប៉ុន្តែយើងគិតសិនបើមិនគិតទេគឺវាអត់បានប្រយោជន៍ដូចជាយើងបើកសៀវភៅមកចម្លងដោយមិនបានមើលអញ្ចឹងគឺយើងអត់ចាំយើងអត់បានរៀនអត់បានចំណេះដឹងអីថ្មីទេគឺយើងបានតែសរសេរអត់មានប្រយោជន៍ទេខាតតែទឹកបិចទេអញ្ចឹងយើងធ្វើខ្លួនឯងសិនមកគិតហើយទោះបីជាខុសក៏អត់មានបញ្ហាដែរចាំយើងកែក្រោយអូខេ Let's go
Alright, very good. That's correct, everyone. So why do some people eat almost nothing but rice? So can you think a little bit? Because this question has an asterisk អញ្ចឹងដោយសារសំណួរនេះវាមានផ្កាយអញ្ចឹងបានន័យថាយើងត្រូវគិតវាអត់មានចម្លើយនៅក្នុងអត្ថបទទេហេតុអីបានមនុស្សភាគច្រើនមនុស្សមួយចំនួនអត់ហូបអីសោះក្រៅតែពីបាយអញ្ចឹងយើងអាចមានហេតុផលអីខ្លះហេតុផលយើងអាច because they don't have money to buy anything but rice right or maybe because they like to eat only rice okay rice is their favorite food so they eat only rice maybe so the possible answer may be okay they like rice they don't like any other kind of food or they don't have money to buy any other kind of food ដោយសារតែពួកគេចូលចិត្តឬក៏ដោយសារតែពួកគេអត់មានលុយទិញអាហារប្រភេទផ្សេងទៀត okay so number 2 in what countries is rice an important food so do you know countries that eat only rice so we know that in Asia especially okay អញ្ចឹងនៅអាស៊ីមួយដែលយើងដឹងវៀតណាមខ្មែរយើងនៅថៃអីគឺគេបរិភោគបាយជាអាហារសំខាន់ the main food so maybe countries in Asia Africa and South America អញ្ចឹងស្រូវគឺជាដំណាំសំខាន់គឺជាអាហារសំខាន់នៅក្នុងប្រទេសមួយចំនួនគឺនៅក្នុងទ្វីបអាស៊ីទ្វីបអាហ្វ្រិកហើយនិងអាមេរិកខាងត្បូង okay number 3 what kind of plant is rice it's a grass right អញ្ចឹងស្រូវគឺជាស្មៅមួយប្រភេទ number 4 how many kinds of rice are there អញ្ចឹងស្រូវមានប្រមាណប្រភេទនៅក្នុងអត្ថបទយើងរកឃើញហ៎ more than 7,000 kind អញ្ចឹងវាមានជាង 7,000 ប្រភេទដល់ស្រូវ number 5 scientists have two ideas about where rice came from អញ្ចឹងអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រមានមតិចំនួន2អំពីថាតើស្រូវមានប្រភពមកពីណាអញ្ចឹងមតិទាំងពីរហ្នឹងមកពីមតិយ៉ាងម៉េចខ្លះរកឃើញក្នុងអត្ថបទរបស់យើងអាចផ្ទៀងនៅក្នុងអត្ថបទរបស់យើងផងទៅបងប្អូន so here they think that one kind of rice grew in Southern Asia or West Africa 1,000 years ago អញ្ចឹងហ៎ពួកគេគិតថានេះកំណត់ទី1ណាពួកគេគិតថាស្រូវមួយប្រភេទបានដុះលូតលាស់នៅអាស៊ីខាងត្បូងឬក៏អាហ្វ្រិកខាងលិចរាប់ពាន់ឆ្នាំមុនគំនិតមួយទៀតគឺថា another kind came from India and travelers took it with them to other places ចឹងគំនិតមួយទៀតថាស្រូវមួយប្រភេទទៀតវាមកពីប្រទេសឥណ្ឌាហើយអ្នកធ្វើដំណើរជនជាតិឥណ្ឌាហ្នឹង Indian travelers នាំយកស្រូវប្រភេទនោះទៅកាន់ទីកន្លែងដទៃទៀតអញ្ចឹងបានវារីកសាយភាយទៅអូខេ number 6 what does upland mean upland mean highland right dry soil or higher land គឺដីស្ងួតឬក៏ដីដែលនៅទីខ្ពស់ 7 why do rice farmers use fertilizer ហេតុអីបានជាកសិករប្រើប្រាស់ជី they use fertilizer to make their plants grow better or to kill insects អញ្ចឹងយើងអាចប្រើវាដើម្បីធ្វើឲ្យស្រូវលូតលាស់ល្អផងនិងដើម្បីសម្លាប់សត្វល្អិតផងអូខេជីមួយចំនួនមិនត្រឹមតែជីដើម្បីលូតលាស់វាអាចធ្វើឲ្យសត្វល្អិតងាប់ផងអូខេ number 8 why do most farmers do the work of growing rice by hand ហើយបានជាគេដាំដោយដៃយើងគិតមើល for example in upland rice plantation I think it's hard to use machines right ចឹងឧទាហរណ៍ដូចជានៅតំបន់ខ្ពស់យើងគិតថាវាពិបាកនៅក្នុងការប្រើប្រាស់ម៉ាស៊ីនដើម្បីដាំដុះមែនទេដូចជានៅលើភ្នំអញ្ចឹងយើងđãឃើញជាពិសេសនៅប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីអីហ្នឹងអញ្ចឹងទី1ទី2បើជាពួកគេអត់អាចមានលទ្ធភាពគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការទិញម៉ាស៊ីនដើម្បីធ្វើឯមែនទេអញ្ចឹងយើងអាចឆ្លើយតាមហ្នឹងមកយើងឆ្លើយថាម៉េចយើងឆ្លើយថាអញ្ចឹងពួកគេដាំនៅលើទីទួលដែលមិនអាចប្រើប្រាស់ម៉ាស៊ីនបានអូខេ
rồiទីទួលឬក៏នៅលើភ្នំដែលពួកគេមិនអាចប្រើប្រាស់ម៉ាស៊ីនបាន or they can't afford machines ឬក៏ពួកគេអត់មានលុយអត់មានលទ្ធភាពទិញម៉ាស៊ីនឬក៏ it's tradition វាគឺជាប្រពៃណីរបស់ពួកគេគឺគេដាំអញ្ចឹងអូខេ Alright then number 9 how do farmers kill insects ហើយតើកសិករសម្លាប់សត្វល្អិតបានដោយរបៀបណា so maybe they use pesticides ពួកគេអាចប្រើអីគេអាចប្រើថ្នាំសម្លាប់សត្វល្អិត they poison them or they use some kind of fertilizer អូខេពួកគេអាចបំពុលដោយរូបភាពណាមួយឬក៏ពួកគេអាចប្រើប្រាស់ជីដើម្បីបណ្ដេញសត្វល្អិតហ្នឹងអូខេ so yeah for short ខ្លីៗទៅគឺយើងថា they poison them ពួកកសិករបំពុលសត្វល្អិតទាំងអស់ហ្នឹង they នេះជំនួសឲ្យកសិករ they នេះជំនួសឲ្យសត្វល្អិត number 10 last one people eat rice អញ្ចឹងមនុស្សហូបបាយអញ្ចឹងក្រៅទៅពីហូបបាយដែលចេញពីផ្លែស្រូវហ្នឹងគឺអង្ករហ្នឹងយើងមានវិធីអីផ្សេងទៀតដើម្បីប្រើប្រាស់ so you know that they can make sandals they can make roofs they can make baskets they can make brooms a lot of things right and they can burn dry rice plants for cooking ក្រៅតែយើងហូបបាយទៅយើងប្រើដើមស្រូវស្ងួតហ្នឹងដើម្បីមកធ្វើជាកន្ត្រកធ្វើជាស្បែកជើងធ្វើជាដំបូលអញ្ចឹងមកក្រងវាអញ្ចឹងទៅឬក៏ចំបើងស្ងួតហ្នឹងយើងយកមកដុតក្នុងការដាំដុះស្អីអញ្ចឹងមកអូខេ so ឆ្លើយតាមហ្នឹងទៅបងប្អូននេះ number 10 they make animal feed ពួកគេធ្វើអាហារឲ្យសត្វដូចយកចំបើងអញ្ចឹងគោក្របីវាស៊ីចំបើងហ្នឹងណា rice oil គឺប្រេងស្រូវប្រេងអង្ករ baskets កន្ត្រក brooms អំបោះ rugs កម្រាល sandals ស្បែកជើង roofs ដំបូល for their house សម្រាប់ផ្ទះរបស់ពួកគេ they burn dry rice plants in fires for cooking អញ្ចឹងពួកគេដុតដើមស្រូវស្ងួតសម្រាប់ចម្អិនអាហារអូខេ Alright this is a long activity a lot of questions and long answers so please don't forget to read again so that you understand it better okay let's move on to our next activity the last two activity this one is the comprehension yes no or true false or no information now from here you read through all the statements if it is true you write T if it is false you write F if there is no information from the text you write NI okay អញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងបើវាពិតយើងសរសេរ T មកបើវាមិនពិតទេយើងសរសេរអក្សរ F បើអត់មានព័ត៌មានបើអត្ថបទយើងអត់បាននិយាយពីចំណុចហ្នឹងទេយើងប្រើអក្សរ NI មក okay so one rice is a kind of grass ស្រូវគឺជាស្មៅមួយប្រភេទ two rice grows on dry land and in wet soil ស្រូវលូតលាស់នៅដីដែលស្ងួតហើយនិងដីដែលសើម Scientists know that rice came from India អ្នកវិទ្យាសាស្ត្រដឹងថាស្រូវមកពីប្រទេសឥណ្ឌា Rice grows in the United States ស្រូវដុះនៅសហរដ្ឋអាមេរិក There are more than 7,000 kinds of rice មានស្រូវជាង 7,000 ប្រភេទ Maybe Chinese travelers took rice to India ប្រហែលជាគេអ្នកធ្វើដំណើរជនជាតិចិននាំយកស្រូវទៅកាន់ប្រទេសឥណ្ឌា More people grow rice with machines than by hand អញ្ចឹងមនុស្សដាំស្រូវដោយប្រើម៉ាស៊ីនច្រើនជាងដាំស្រូវដោយប្រើដៃ Farmers use fertilizer to kill insects កសិករប្រើប្រាស់ជីដើម្បីសម្លាប់សត្វល្អិត Chinese farms need more fertilizer than Indian farms កសិដ្ឋានចិនត្រូវការជីច្រើនជាងកសិដ្ឋានឥណ្ឌា 10 people use every part of the rice plant មនុស្សប្រើគ្រប់ផ្នែកទាំងអស់នៃដំណាំស្រូវរុក្ខជាតិស្រូវ Okay do it by yourself and then we'll correct let's go Right let's correct everyone so number 1 is it true or false or no information rice is a kind of grass so this one is true right
Rice is a kind of grass. 2. Rice grows on dry land and in wet soil. This one is also true. ចឹងស្រូវលូតលាស់ទាំងនៅដីស្ងួតនិងនៅដីសើម 3. Scientists know that rice came from India. Is it true or false or no information? This one is false. Rice scientists don't know, right? ជាសារអត់ដឹងទេថាវាមកពីណាអត់ប្រកាសទេគ្រាន់តែជាការស្មានគ្រាន់តែការសន្និដ្ឋានទេ Rice grows in the United States. Is it true or false? This one is true. It's mentioned in the text. 5. There are more than 7,000 kinds of rice. Yes, this is true. 6. Maybe Chinese travelers took rice to India. Anywhere in the text? No information. អត់បាននិយាយទេនៅក្នុងអត្ថបទរបស់យើងគឺ NI ហើយ More people grow rice with machines than by hand. ចឹងយើងថាមានទាំងអ្នកដាំដោយប្រើម៉ាស៊ីនទាំងអ្នកដាំដោយប្រើដៃប៉ុន្តែគេប្រៀបធៀបថាដាំដោយប្រើម៉ាស៊ីនវាច្រើនជាងដោយប្រើដៃក្នុងអត្ថបទមានទេ No information. 8. Farmers use fertilizer to kill insects. កសិករប្រើប្រាស់ជីដើម្បីសម្លាប់សត្វល្អិត True or false? False. They use fertilizer to make plants grow better, right? 9. Chinese farms need more fertilizer than Indian farms. ក្នុងអត្ថបទមានកន្លែងណាដែលគេប្រៀបធៀបកសិដ្ឋានឬក៏កសិដ្ឋាននៅប្រទេសចិននិងកសិដ្ឋាននៅប្រទេសឥណ្ឌាទេអត់ទេមែនទេ No and no information 10 People use every part of the rice plant អញ្ចឹងផ្នែកណាមួយនៃដំណាំនៃរុក្ខជាតិស្រូវក៏គេប្រើដែរ True, right? Okay. Last one, everyone, is the main idea. Can you consider a little bit? Think a little bit which sentence is the main idea. You circle it. So number 1, rice is a very important crop, but nobody knows where it came from. ស្រូវគឺជាដំណាំដែលសំខាន់ខ្លាំងណាស់ប៉ុន្តែគ្មាននរណាម្នាក់ដឹងថាតើវាមកពីប្រភពណាទេ 2. People grow rice in many countries. គេដាំស្រូវនៅប្រទេសជាច្រើន 3. Today, rice farmers use machines, fertilizer and poisons. ចឹងសប្តាហ៍ថ្ងៃកសិករដាំស្រូវដោយប្រើប្រាស់ម៉ាស៊ីនប្រើប្រាស់ជីហើយនិងប្រើថ្នាំពុលចឹងមួយណាគ្របដណ្ដប់សំខាន់ជាងគេនៅក្នុងសម្រាប់អត្ថបទរបស់យើងកន្លែងនេះគេនិយាយតែពីកន្លែងដែលវាលូតលាស់ហើយណាលូតលាស់នៅប្រទេសជាច្រើនកន្លែងនេះគឺវិធីដែលគេដាំស្រូវដាំដោយប្រើម៉ាស៊ីនប្រើជីប្រើថ្នាំពុលចឹងវិធីដាំ So the main idea is number 1 everyone. It's important but no one knows where it came from, right? Today's lesson come to an end everyone. Thank you for watching. Have a good day. Bye bye.